Tahukah kamu, ada gunung yang tiap beberapa menit kayak batuk awan putih ke langit. Ini dia Gunung Semeru, gunung tertinggi di Pulau Jawa. Gunung ini ada di Jawa Timur dan puncaknya punya nama keren, Mahameru. Yang unik, Semeru sering mengeluarkan letusan kecil hampir setiap hari. Tapi perjalanan ke puncaknya justru penuh pemandangan yang luar biasa. Di tengah perjalanan ada danau cantik bernama Ranukumbolo. Banyak pendaki bilang sunrise di sini salah satu yang paling indah di Indonesia. Tapi ingat, Semeru adalah gunung aktif, jadi semua pendaki harus patuh aturan. Meski begitu, keindahan Semeru selalu bikin orang ingin kembali lagi. Setiap langkah menuju puncak terasa seperti petualangan besar. Dan akhirnya, sampai juga di puncak Mahameru. Dari sini, kamu bisa melihat lautan awan yang luar biasa luas. Di belakangnya, Semeru masih berdiri gagah mengeluarkan asapnya. Kalau kalian suka dengan cerita ini, jangan lupa share ya untuk cerita sebelum tidur lainnya.